Ача-пӑча хоккейӗ республикӑра аталансах пырать. Республикӑра шӑпӑрлансем валли хальлӗхе икӗ каток ӗҫлет. Виҫҫӗмӗшне кӗҫех Вӑрнарта уҫма палӑртнӑ. Хусан кубокне ҫӗнсе илнӗ Шупашкарти «Спартак» хоккей команди ҫӗнсе ҫӗнӗ сезона еплерех хатӗрленнипе вара пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Кунта ашшӗсем ҫеҫ мар, амӑшӗсем те коньки сырма, ӑна хывма вӗренсе ҫитнӗ. Кунсерен эрнере пилӗк хутчен вӗсем пепкисене тренировкӑна ӑсатаҫҫӗ, кӗтсе илеҫҫӗ. Каҫхине ултӑ сехет ҫурӑра кунта халӑх кӑткӑ пек хӗвӗшет. Александрпа Татьяна Алексеевсем мӑнукне мӗн пӗчӗкрен спортӑн ҫак тӗсне хӑнӑхтараҫҫӗ. Арсений виҫҫӗмӗш ҫул кунта хаваспах ҫӳрет. Ача чухне ялта выляса ҫӳренӗ. Пирӗн кун пек крытый катоксем пулман. Мӗнле калас? Ну, калама та пӗлмелле мар. Ялти кӳлӗсенче вылянӑ эпир ҫамрӑк чухне. Халь кун пек катоксем пур та, внуксене яма возможностьсем пур. Садикра чухне постоянно чирлеттӗмӗрччӗ. Халь ак виҫҫӗмӗш ҫул ҫӳретпӗр, чирлеме пӑрахрӗ пирӗн ача. Владимир Пименов тренер, ачасен шанчӑклӑ юлташӗ те, вӗсене хӗрхенмесӗр йӗп-йӗпе тара ӳкиччен хӑвалаканӗ те. Ӑсталӑх унӑн пысӑк. Молдавире тата ытти хулара тӗрлӗ хоккей командине ҫӗнтерӳ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Ҫавӑнпа ачасем вӑл каланине ӑша хываҫҫӗ, шӑхлич сассине илтсен хӑнӑхтарусене пурнӑҫлаҫҫӗ. Четвертая серия. Пӗчӗк хоккеистсене пилӗк ушкӑна пилӗкшерӗн пайланӑ. Кашнин хӑйӗн тӗсӗ – хӗрлӗ, кӑвак, симӗс, сарӑ. Хура тумлисем ҫак спортпа тинтерех туслашнисем. Хальлӗхе пӑр ҫинче хӑйсене хӑюсӑртарах тытаҫҫӗ-ха. Анчах та ӗмӗт-тӗллевӗсем пысӑк. Ачасен те, каток тулашӗнче кӗтекен ашшӗ-амӑшӗн те. Ача-пӑча хоккейӗ Чӑваш Енре ашшӗ-амӑш тӑрӑшнипе, тренерсем тӑрӑшнипе аталанса пырать. Укҫа енчен хальлӗхе пулӑшу сахалтарах. Ашшӗ-амӑшсем веҫех хӑйсем тумӗсем илсе параҫҫӗ. Ытти хуласене кайса ҫӳреме атте-анне укҫи ҫинче пурте. Автобуссем те, бензинӗ те. Ҫамрӑк хоккеистсене ӑмӑртусене илсе ҫӳреме укҫа нумай кирлӗ. Шанчӑк ашшӗ-амӑшӗ ҫинче. Пӗр форма вӑтамран 35 000 тенкӗ тӑрать. Йӳнӗреххине илме пулать, анчах вӑл ачана сусӑрлатма пултарать. Тренер пӳлӗмӗнче Чӑваш Енрен тухнӑ Юра Долгов хоккеист парнеленӗ тум тирпейлӗн упранать. Пӑр ҫинчи ҫамрӑк ӑмӑрткайӑксене ҫӗнтерӳ патне утма хавхалантарать. Регина Кубайкина, Евгений Анисимов, Республика.